İnsan zihni, evrenin en gizemli laboratuvarıdır. Düşüncelerimiz nereden gelir? Algılarımız gerçeği mi yansıtır, yoksa zihnimiz kendi dünyasını mı yaratır? Her sabah uyandığınızda gördüğünüz şeyler gerçekten orada mı, yoksa beyninizin bir yorumlaması mı? İlk filozoflar, insan bilincinin sınırlarını anlamaya çalıştılar. Modern bilim de bugün hala aynı sorularla uğraşıyor. Metafizik, bu görünmez dünyanın kapılarını aralayan bir anahtar gibi. Hazır mısınız? Hadi derin yolculuğa başlayalım. Bilinç kavramı, insanlık tarihi kadar eski bir tartışmadır. Antik Yunan filozofları zihnin ve ruhun doğasını sorguladı. Platon, idealar dünyasıyla zihinsel dünyayı ilişkilendirirken, Aristoteles algılarımız ve mantık yoluyla gerçekliği anlamaya çalıştı. Onlar için bilinç sadece bir algı süreci değil, insanın evrenle ilişkisini şekillendiren temel bir araçtı. Orta Çağ'da Thomas Aquinas ve diğer skolastik filozoflar insan bilincini Tanrı ile ilişkilendirdi. Ona göre bilinç, Tanrı'nın evrene yerleştirdiği ahlaki ve zihinsel bir düzenin yansımasıydı. Bu dönemde bilinç sadece bireysel deneyim değil, toplumsal ve dini düzenin bir parçası olarak kabul ediliyordu. Düşünce deneyleriyle pekiştirelim. Kendinizi tamamen karanlık bir odada hayal edin. Sadece zihninizdeki imgeler var. Peki bu imgeler gerçek midir? Yoksa zihninizin bir oyunu mu? Bir taşın veya ağacın zihninizdeki yansıması gerçek mi? Yoksa sadece zihinsel bir temsil mi? Filozoflar yüzyıllardır bu soruları tartıştı ve biz bugün hala aynı soruların yanıtını arıyoruz. Günümüzde nörobilim ve psikoloji bilinç kavramını daha somut bir şekilde ele alıyor. Beyin, duyularımızdan gelen bilgileri işleyip bir gerçeklik haritası oluşturuyor. Düşüncelerimiz, hislerimiz ve kararlarımız, sinir hücrelerinin elektriksel aktiviteleri ve kimyasal süreçlerin birleşimiyle ortaya çıkıyor. Rüyalar, hayal gücü ve sezgiler, bilincin farklı katmanlarını gösteriyor. Örneğin rüyanızda uçtuğunuzu düşünün. Uyandığınızda beyninizin bu deneyimi nasıl yarattığını fark edersiniz. Her duygu ve algı beyninizin karmaşık süreçlerinden oluşur. Kuantum teorileri gözlemcinin gerçekliği etkileyebileceğini öne sürüyor. Belki de her deneyimimiz yalnızca zihnimizdeki bir yansıma. Modern bilim insanları bilinç üzerinde çalışan deneylerde beynin farklı bölgelerinin düşünceleri, algıları ve kararları nasıl şekillendirdiğini keşfetmeye çalışıyor. Bu sadece nörolojik bir süreç değil, aynı zamanda insan deneyiminin derinliklerine inmek anlamına geliyor. Farklı kültürler, bilinci ve zihni farklı şekillerde yorumladı. Hindistan'da Vedanta ve yoga, bilinç ve evren arasındaki bağlantıyı meditasyonla keşfetmeye çalışır. Zen felsefesi, zihnin sürekli dünyayı yorumladığını ve farkındalığın gerçekliği algılamada kritik olduğunu savunur. Tibet'teki Budist rahipler, zihinsel netlik ve farkındalıkla meditasyon yaparken bilinç katmanlarını gözlemlemeyi amaçlar. Batı'da fenomenoloji ve modern psikoloji, bilinci deneyim ve algı üzerinden anlamlandırır. Örneğin, bir kişi aynı olayı farklı duygularla yorumlayabilir. Bu, bilinç ve algının ne kadar sübjektif olduğunu gösterir. Küçük bir düşünce deneyi. Meditasyon sırasında zihnin sessizleştiğini hayal edin. Her şey netleşiyor, geçmiş ve gelecek zihninizde bulanıklaşıyor. Bu, binlerce yıl önce yapılan ritüellerden farklı mı? Yoksa insan bilincinin özünde hep aynı soruyu sorduğunun bir kanıtı mı? Kendi bilincinizi gözlemleyin. Bugün hissettiğiniz duygular, düşündüğünüz fikirler ve algıladığınız dünyayı not edin. Bunlar tamamen sizin mi, yoksa kültür, geçmiş ve deneyimleriniz tarafından mı şekillendiriliyor? Bir gün boyunca her düşüncenizi ve algınızı kaydedin. Gördükleriniz ve hissettiklerinizin hangi kısmı nesnel gerçeklik, hangi kısmı zihinsel yorumunuz? Belki de tüm bu farkındalık, bilinç ve metafizik arasındaki köprü
köprüyü kuracak. Düşünün, bir ilahi müzik dinlerken veya antik bir tapınakta yürürken binlerce yıl önceki insanların aynı duyguları hissettiğini fark etmek. Bu bağ, insanın zaman ve mekan ötesi bir bilinçle kurduğu ilişkiyi göstermez mi? Böylece bilincin ve metafiziğin derinliklerine uzun bir yolculuk yaptık. İnsan zihninin karmaşıklığı düşündüğümüzden çok daha derin ve gizemli olabilir. Bir sonraki videoda Orta Çağ'daki felsefi ve dini çatışmalara odaklanacağız. İnanç ve akıl arasındaki mücadeleyi keşfedeceğiz ve tarih boyunca insan düşüncesinin sınırlarını göreceğiz. Hazır olun, bu yolculuk düşündüğünüzden çok daha derin ve sürprizlerle dolu olacak. Her sahnede yeni bir düşünce deneyine ve bilinç keşfine tanık olacaksınız.